¿Tus ronquidos esconden algún problema de salud? Se estima que el 45% de los adultos ronca ocasionalmente, mientras que el 25% lo hace de manera regular, según un estudio de Johns Hopkins Medicine. Los ronquidos consisten en el sonido ronco del aire que fluye a través de los tejidos relajados de la garganta, que vibran con la respiración y pueden indicar la presencia de apneas, es decir, la ausencia de respiración que implica que no está entrando oxígeno al cuerpo. Los ronquidos son entonces una especie de alarma para evitar el colapso de nuestra respiración. La gran mayoría de personas ha roncado alguna vez, pero en otras esto puede ser el reflejo de problemas de salud más serios. Por ejemplo, apnea obstructiva del sueño AOS, que suele tener síntomas como pausas respiratorias durante el sueño, somnolencia diurna excesiva, dificultad para concentrarse, dolores de cabeza matutinos, dolor de garganta al despertar, entre otros. En menores, los ronquidos pueden ser señal de problemas de nariz y garganta, agrandamiento de amígdalas o sobrepeso. El consumo de alcohol, los sedantes, los medicamentos para dormir y los antihistamínicos pueden aumentar el número de ronquidos. Incluso, los ronquidos pueden ser un indicador clave de sobrepeso, aunque también se presentan en personas que tienen un peso adecuado. Para más información, consulta con tu coach de Mi Salud sobre tu situación.